quaj. Koj twb nyob 52 twb ze nrad, hnub twg koj rov qab los mus tsev ces mam los saib koj los mas. Ces hnub twg tias kuv rov qab los rau pem xeev ces kuv rov qab los saib nej xwb los mas. Yog tias kuv tsis mus Vias, kuv nyob tom zos xwb mas kuv yeej tuaj saib nej tas li ntawm no. Tab sis nyob no ces kev xav nws yeej zoo ib yam, nws yeej muaj nws lub hom phiaj mus ces tuaj nyob nyob ua ke no yeej ntus yeej sib swm mas, tab sis ib yam tau pom phooj ywg mus rau, tsis yog tias yus tsis nco cov phooj ywg, yus mus deb ces yeej yog tau xav phooj xav ywg ntxiv, tab sis yog tias xav phooj xav ywg txog cov tshiab cov qub yus muab hnov qab, yus muaj coob yus zoo na. Es txawm tias mus deb tsis muaj peb los nej qw ua qaj ua qaum lawm. Nqaij no ces yawm txiv ho qhuas los yog tias yog kiag mas mus lawm. Tshuav es dab tsi, niam Vam Mab thiab niam Vam Khwb niam Txawj Tsu thiab niam Vam Txiab los twb yuav mus thiab. Nej kho siab khuav cov tshiab tuaj. Peb mam nyob xav xav nej ib tug rau ib tug lawm no, tsis muaj tus xav peb los tsuas muaj ib hlis xav peb mus txog tsev ces. Kuv mas kuv tsis xav li thiab lawm. Koj tsis xav koj twb thauj mus txog tsev. Kuv tsis thauj li, kuv tias koj tag koj tshav koj mus no ces tawm los rau ces tag tias. Kuv thauj daim khiav no ces nej mam mus saib. Tsam no nej ua zoo koj cov no ntuj tib ntuj tag hmo li no 12 moos. Tsij peb seb yus yog neeg xeem Khuam peb nyob nram seb pom tej huab cua nrad thiab. Tab sis nyuam qhuav tsis Thaum mus kuv ib leeg mus, thaum nej mus nej mus tag pais pais txhim siab. Tag kis los txog twb yuav pais thiab as. Yog tias koj tsis siv no los lawv coj mus saib ua lawv muag hais tias tuaj ua nam ua kev zog los hluav no rau koj xwb no. Kuv laj coj mus siv os, nej cov nyiaj kuv coj mus saib tiag tiag, pab pem cov kuv yeej tsis siv thiab. Hnub no niam koj dab ntub laj laj niam kuj tsis dab ntub txog nej li. Muab yam nej muab no. Koj xav tias peb tuaj ua ntawm ib kev zog es xub yam nkauj muam nug nug peb thiaj muab npaum koj tus koj xwb os. Xav tias hnub no nkauj muam nug nug li cas na, wb ces muam thiab nyuj tseem tseem kiag los mas Hmoob Yaj tsib txig yam na. Tsuas tias tsuas nyob ib tsev. Kuv xav tias peb muaj ib co kwv tij nyob yav 52 thiab muaj ib co kwv tij nyob yav nram phab npwj ntawd si. Ib pab. Nyias koj tias Hmoob Yaj ces tej zaum yus mus yus nco qab zoo ho yus ze lawv xeem ces. Hais li ko, nws ib yim hais lo lus kuv twb nco ntsoov kiag. Thiab yawg koj paub tias Ntaub chim rau koj lo lus xaum koj ntawm koj. Ntaub, koj chim rau los twg Ntaub, cov koj. Tawm plaws tom koj cia me cuag nas nkais, nas ciav los xyov nas nkais. Los ntawd mas kuv lam tso dag ua si xwb. Kuv mas kuv yeej nyiam hais lus tso dag npem thuam ua si, kuv mas kuv thuam ua si xwb, nej txhob thwm xav mas kuv thuam ua si. Koj pom Maiv Lis los, Maiv Lis mas, Maiv Lis zoo dag ces kuv yeej Maiv Lis hu niag qaib deg no. Lo lus qaib deg no mas peb yeej tis los ua si lawm. Thiab kuv yeej muab Maiv Lis hu niag qaib deg, kuv yeej hais tias koj mas siab cuag niag mos hlub. Tab sis Ntaub, koj txhob muab khaws chim mas, koj tseem chim os. Tsis muab txog ne, kuv tsis muaj ib tug nus li. Cov nus twb coj tsis muaj nus, sawv txog ne, kuv thiaj xav coj ne. Kuv qhov tuaj txog, tuaj txog thiab. Nyiaj koj thiab kuv ces hais tsis caum tib tug lab npawb xwb. Koj cov pheej tuaj ua nam rau koj tus twg tus, pab twg pab, koj sim tshaj tus twg tus, koj sim tshaj lawm. Ua thiab los thaum thib tuaj los yus yeej swm thiab. Tham tshaj. Thiab cov niag kheev tham, cov niag kheev tham niag plees thiab cov niag khib dib thiab niag tawv ncauj tshaj ces koj ho yawm. Rau qhov tias coj tuaj ces txhaj tsam hnub peb yuav txiv tsis muaj tus ntuas peb, tsis muaj ib tug nus qhov twg li na. Txhaj los mas twb sib laib npawb, twb tsis hais tias pais ces yuav sib nplov thiab tsis laib npawb, twb muaj xov tooj mus deb sib tham laib mas. Txog qhov yuav txiv na, ob hnub yuav txiv qhia tsis muaj neeg ntuas, qhia kuv mam tuaj ntuas, kuv mas kuv tsis txawj ntuas li, tab sis mas Pom tias ntshai tus nus los.